Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ na g'a tuˬ ve, na g'a cawˇ ve tawˇ teˇ maˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ ha hk'awꞈ hpaˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shiˍ-a. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ lawn hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ shiˍ, shiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui ve yonˍ ciˇ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha, maˇ heˆ k'o shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha. Chi ve chaw ngaˬ hui oˇ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo hk'a yehˇ g'a htiˆ keu leh awˬ hk'a dehꞈ g'a doˆ a cawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a yuˬ a cawˇ ve chaw, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ lawn k'oˆ a laˇ k'o, hk'a cawˇ cawˇ-ehˉ, hk'a cawˇ cawˇ-ehˉ chiˇ ehˍ k'ai chehˇ ve le. Hk'a dehꞈ maˇ dawˇ g'a ve laˇ. Maˇ heˆ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ lawn k'oˆ piˇ a k'o, maˇ kaˇ jaw ve hk'e le, kawˆ tuˬ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ na laˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ ceˇ, Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le ceˇ. Haˍleˍluˍyaˍ. Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve ceh kaꞈ kawˆ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Haˍleˍluˍyaˍ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yawˇ maˇ haꞈ yuˬ g'a chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ chehˇ-aw le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ ma a yiˇ uiˍ leh hk'aˬ ma tcuhˉ kuiˬ naˉ leh hk'aˬ ma ngaˬ hui a yiˇ g'a yuˬ cawˇ leh ngaˬ hui g'a shiˍ a cawˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ g'a k'oˆ puiˉ a cawˇ ve awˬ lawn kaꞈ teˇ maˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ hto laˇ gaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ lawn k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui choˬ kaꞈ teˇ hk'a lo teˇ geh chehˇ a ve hk'e yoˬ mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve chi kaꞈ yawˇ maˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ kaꞈ maˇ k'oˆ jaw ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ teˇ hpaˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ Haˍleˍluˍyaˍ Aˍmenˍ k'oˆ piˇ a k'o, teˇ ceuˬ hk'e le k'ai chehˇ ve, kawˆ chehˇ ve, chiˇ ehˍ k'ai chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ-aw. Ngaˬ hui ve Liꞈ hpu, Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ, Heˍbrehˇ te chiˇ ve laˇ leh awˬ hk'aw, Heˍlaˍsaˆ liꞈ, maˇ heˆ k'o Heˍbrehˇ liꞈ te ve laˇ leh awˬ hk'aw, Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ te ve laˇ leh, Laˇ huˍ ve liꞈ htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ te tawˆ a ve htaꞈ pa taw, Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ pa leh awˬ mehˆ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, Haˍleˍluˍ k'oˆ ve chaw, Haˍleˍluˍ k'oˆ ve chaw chiˇ mvuh yoˬ le. Yaˇ chaw Yaˇ-ve k'oˆ ve le. Heˍbrehˇ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ Yaˇ-ve tehꞈ k'oˆ ve, Haˍleˍluˍ, chiˇ mvuh yoˬ, yaˇ chaw G'uiˬsha le. Hk'e k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve chaw Heˍbrehˇ hkawˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Haˍleˍluˍyaˍ chi Heˍlaˍsaˆ liꞈ leh awˬ hk'aw Laˍtiˍ liꞈ htaꞈ laˬ ve, Laˍtiˍ liꞈ htaꞈ laˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Heˍlaˍsaˆ liꞈ, Heˍlaˍsaˆ liꞈ leh Laˍtiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve Haˍleˍluˍyaˍ chi Laˍtiˍ liꞈ leh Heˍlaˍsaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ liꞈ leh Laˍtiˍ liꞈ teˇ caˉ k'awꞈ g'a ve laˇ ve chaw Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo laˬ ve, Aˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve le. Aˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve Heˍbrehˇ hkawˇ hk'e te chiˇ ve laˇ leh, Haˍleˍluˍyaˍ hpehꞈ la ve le. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ piˇ ve, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve maˇ heˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ ve chaw, Heˍbrehˇ hkawˇ yaw daꞈ ve mehˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Heˍbrehˇ hkawˇ yaw daꞈ ve mehˬ. Laˇ huˍ hkawˇ yaw ve maˇ heˆ, Htaiˇ hkawˇ yaw ve maˇ heˆ, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ yaw ve maˇ heˆ, Manˇ hkawˇ yaw ve maˇ heˆ, Hehˆ paˍ hkawˇ yaw ve maˇ heˆ, Heˍbrehˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ma, Heˍbrehˇ chaw ceuˬ ve G'uiˬsha, Yehˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha, chaw co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha, maˇ heˆ k'o mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ hkawˇ shawˍ, Baˍbuˍlonˍ venˇ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw ceuˬ hpehꞈ tcuh piˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ e tcuh piˇ ve, tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ hpehꞈ e tcuh piˇ ve le. Iˍraˆ mvuhˇmiˬ teˇ taw, Iˍraˆ mvuhˇmiˬ, chi beuꞈ k'o Iˍraˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve miˬ tawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo Baˍbuˍlonˍ laˇ ve lonˉ te ve yoˬ. Iˉ kaˆ htuꞈ a laˇ k'o, Noˉaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ ve awˬ co-e hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ teˇ pawˆ k'awꞈ htuꞈ a laˇ k'o, hpaw taˆ e tuˬ mvuhˇ naw ma awˬ hk'a geh dawꞈ ve yehˬ htaꞈ te taˆ e ve k'oˆ ve, chi hk'e te ve chaw G'uiˬsha htaꞈ hkui ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ laiˉ law te tawˆ piˇ a ve htaꞈ pa taw, Baˍbuˍlonˍ laˇ ve k'awꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hpaˆ tehꞈ e ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ laiˉ kaꞈ hpaw k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ htawˇ kaꞈ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hpaw k'ai ve yoˬ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ teˇ caˉ te ve laˇ leh, Manˇ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ teˇ caˉ te leh, chi beuꞈ Meuˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Meuˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ teˇ caˉ te leh, Aˍmeˍriˆkaˍ, Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ, Australia mvuhˇmiˬ, Canada mvuhˇmiˬ awˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ kaꞈ chi hk'e te hpaw k'ai chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ mehˬ. Aˉ behˆ uˉ nyi k'a hk'e teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a hpaw k'ai g'a tcuhˉ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ behˆ uˉ nyi awˬ caˍ caˍ la kuiˬ awˬ te lonˉ teˇ maˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ lehˬ teˇ hoꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hoꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ lehˬ teˇ hoꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ mehˬ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yoˬ. Meuˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yoˬ. Manˇ mvuhˇmiˬ chehˇ taˍ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ kaˇ-oˬ, teˇ htaiˍ k'awꞈ te chiˇ laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shiˍ-oˬ. Teˇ htaiˍ k'awꞈ te chiˇ laˇ leh daꞈ ve kehˬ ve, teˇ htaiˍ k'awꞈ te chiˇ laˇ leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ lawn kaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ mehˬ. Chi pa taw, Haˍleˍluˍyaˍ, Aˍmenˍ k'oˆ htaꞈ nawˬ kawˆ tuˬ maˇ loˍ mehˬ. Awˬ lawn k'o, Haˍleˍluˍyaˍ, Aˍmenˍ k'oˆ chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ k'o nawˬ leh ngaˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chiˇ taˆ e ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, Awˬ pa G'uiˬsha ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh g'a k'oˆ cawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ chi awˬ, Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, Aˍmenˍ k'oˆ a laˇ k'o, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Koˇriˇyaˇ mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca kuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, caꞈ poˍ deh kuiˬ awˬ hk'aw lo, caꞈ poˍ deh kuiˬ k'ehˬ jaˇ ve pa taw, caꞈ poˍ deh kuiˬ k'ehˬ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui hpaˆ daꞈ sheˍ ve yoˬ. Hk'a shuˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve chaw hpaˆ daꞈ sheˍ ve le, hpaˆ daꞈ sheˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ meh ca kuˬ toˉ k'oˆ kaꞈ shu aꞈ yaꞈ taw ve le, ca hpuˇ-oˬ, ca naˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e chehˇ ve le ca k'oˆ kaꞈ shu aꞈ yaꞈ taw ve yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, Haˍleˍluˍyaˍ ca k'oˆ to ve le. Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ kuˬ piˇ-a leh, awˬ lawn k'o, Koˇriˇyaˇ mvuhˇmiˬ ve le, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ saˍ laꞈ kaꞈ k'ai-o ve yoˬ. Oˇ teˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a k'oˆ hpehꞈ ve, ca poˬ deh kuiˬ g'a k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw g'a k'oˆ hpehꞈ ve teˇ kaˬ le le kaꞈ Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve chi awˬ yaꞈ taw tuˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ Haˍleˍluˍyaˍ Awˬ lawn k'o, yawˇ mvuhˇmiˬ chaw Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'a dehꞈ yehˇ ve yoˬ. Ca pa taw yawˇ hui awˬ moˍ hpaˆ daꞈ k'ai ve ca nyi maˇ mawˬ ve pa taw, chi teˇ moˍ cawˬ Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ leh k'oˆ kuˬ piˇ leh co hk'e awˬ yehˬ baˬ teˇ hk'aˇ, Aˍmenˍ k'oˆ tawˆ a laˇ lo ceˇ. Chaw Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ leh co hpawˇ co yehˬ baˬ pawˆ chehˇ ve teˇ pawˆ Aˍmenˍ k'oˆ tawˆ laˇ lo leh hk'e te leh hpu taˍ sheˍ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ laˇ k'o Aˍmenˍ k'oˆ mehˍ le. Chi pa taw ngaˬ hui chaw mehˆ kaꞈ g'aꞈ ca daꞈ g'a ve mehˍ tawˇ hkawˇ chi ve le. Shu geh awˬ k'o ngaˬ hui awˬ meh ca kuˬ tuˬ maˇ heˆ leh le. Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ piˇ leh cawˇ pawˆ ve teˇ moˍ chaw Aˍmenˍ k'oˆ laˇ lo ceˇ k'oˆ ma. Hk'e pa taw yawˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ sheˍ ve yoˬ le. Teˇ geh k'awꞈ k'ai g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ tuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui aꞈ caˉ daꞈ leh, chi ve awˬ hkuiˉ peuˬ tawˇ hpaw hkawˇ ceh sheˍ ve mehˍ. Ngaˬ hui tawˇ hpaw hkawˇ ceh hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Tawˇ hpaw hkawˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve chaw Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o, Praise the Lord maˇ heˆ k'o, God be praised le. God be praised. G'uiˬsha lehˬ chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha lehˬ chiˇ mvuh kuiˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ laˇ k'o nawˬ taˇ kawˆ loˍ mehˍ. Iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, meh hto diꞈ awˬ moˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, iˉ kaˆ hpehꞈ ve awˬ moˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, caˍ bvuhˉ awˬ moˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ hk'a yonˍ taˍ ve teˇ moˍ le le cawˬ. Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ cawˇ ve, k'oˆ yuˬ-a cawˇ ve awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. Ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ hpehꞈ pa taw, Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ maˇ k'oˆ gaˇ, Haˍleˍluˍyaˍ awˬ moˍ cawˬ ve, Awˬ ha hpu awˬ moˍ cawˬ ve, chi hk'e taˇ pehˍ chehˇ, chi hk'e pehˍ daꞈ ve awˬ co-e maˇ heˆ-oˬ. Chi hk'e pehˍ daꞈ ve awˬ co-e maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Awˬ ha hpu awˬ co-e hpehꞈ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Haˍleˍluˍyaˍ, Aˍmenˍ k'oˆ piˇ-a k'o, Awˬ ha hpu awˬ moˍ tehꞈ chi hk'e te dawˇ puiˉ-a. Hk'a peu-eˬ chaw Awˬ ha hpu awˬ moˍ tiˉ yoˬ. Hk'a peu-eˬ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ moˍ tiˉ yoˬ. Hk'a peu-eˬ ve chaw Awˬ pa G'uiˬsha awˬ moˍ tiˉ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ-a laˇ k'o, Awˬ ha hpu htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve mehˍ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ-a laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ k'oˆ-a laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ k'o, Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ na chehˇ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha chaw hpaˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ uiˍ ve kaꞈ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ nehˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui chi hk'e te shiˍ-a cawˇ le, chi hk'e te yuˬ-a cawˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve chaw, awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ te ve leh awˬ hk'aw, 1 Yoˇhanˬ, 2 Yoˇhanˬ, 3 Yoˇhanˬ, Yuˇdaꞈ liꞈ hk'a geh kaꞈ, Haˍleˍluˍyaˍ maˇ k'oˆ-a laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ liꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu dawˇ 66 dawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ gaˬ htaˇ, Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aw lo ca tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ hto laˇ gaˇ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ awˬ hk'aw lo Haˍleˍluˍyaˍ hk'a dehꞈ k'oˆ-a ve le. Htaiˇ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ-a ve yoˬ. Maˇ chaw ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve liꞈ hpu chi ve aˬ htoꞈ ma pa taw Haˍleˍluˍyaˍ maˇ k'oˆ-a laˇ ve leh naˍ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, Haˍleˍluˍyaˍ chaw Heˍbrehˇ ve hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Heˍbrehˇ chaw ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hkawˇ hpehꞈ ve, baˬ taˍ pyaˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ-a laˇ ve teˇ pawˆ le k'o lehˬ, Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve chaw oˇ kaꞈ teˇ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e te shaˍ tuˬ kaꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi shaˍ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi shaˍ. Teˇ hkui ngaˬ hui jehˇ taˍ sheˍ le. Jehˇ peuˬ htaˇ k'o ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh maˍ k'ai tuˬ yoˬ.